Tuak galuk, cicing mulun-mulun. Mirib pada sida aba mlibin gumi. Makejang pada seneng, makejang pada seneng. Mangkin liang maka yati, ngiring kawasan munduh. Waduh, kita unduk. Ini baru. Ada lima itu. Bapa nak mewah masih mengena. Dia sini baru, tinggal duduk sedang dia. Benar-benar ni, Bang, ni, Bang. Titiang ngiring, tadi komandan Ida Bagong Istri, Bagong Gedé, Bagong Istriné, niki. Udah takon Ida Bagong Gedé. Jago menulak wali, mriki ring Purian. Mriki ring Wanda. Wét jak tengah mati. Tanpa samandana yén napi kadén ranang jak sami. Bagong Istri kantos titiang. Mangkin Dwagung lanang dak mriki, mangkin Dwagung. Gayaning bapa, uli dipun bapa ngajak anak, yang inget akan bapa ikan memakai. Bagi ketua, nggih, cara panjang, ada jodoh mau nak bapa lagi. Papan suba kedi sintone ane sida tabuh Bagong. Benari dari dong dulu. Dong. Disuba keneh-kenehang bapa. Yén jani bapa ngeratang luluh di dalam warung. Janten sing sida kabakat aku bapa di dini juga. Cai di dini aku bapa sing sida bener. Yén kéné sifat guminé jani, né ada di Kesuma. Bener, bener. Lan butuh bapa jani. Lan ngalih penepah, uli dija ja penangkat baya. Yén kéto sing aneh bapa, sing luluh bapa bakat. Loreng nang, pasangan. Yén kéné sebab di semitan cainé béda rupa, kena kena obat benar. Mirib cai engsap yén bapa teka mai, kanti satu ajeng, satu ajeng, yén sudah gini. Ini kenapa cai? Cuma makelo ci ngajak ia bini, makelo ci ngajak ia nawang idup kantin ia deh. Jani sekali teka kéné sebab si sampai ni nyaman. Nanging nawang jangan aku. cai lekad béda tekén manusa jati. Pang bisa ci ngambekan né madan tri pramana bayu sabda nglawan idep. Jani kéné ci wales bapa, lega-lega kena bapa. Kéwala bapa sing lega seluk teka bayi. Bapa kal ada inggih tulung di sini. Napi sané baosang Gusti Patih? Titiang misadia, yadiastun urip titiang jagi ngemas. Jagi aturang titiang Gusti Patih. Yang baos Gusti Patih kali napi? Mangdané titiang sané napi sané kawéntenan. Mapan bapa di puri kena kaberbahan panjak-panjak jani. Yén dija kadén menangkan baya, bapa sing sida nawang. Mapan bapa suba nawang, cai kaicén sakananing kawiaktanan Ida Hyang Naga Resi, Resi Agung malinggih niki. Cai suba magelar tenung bajra musti ci bisa ngelarang. To jani inggih bapa kempet nang tegalé. Pastikang jani uli dija ja panekan baya ané nibin. Gusti, yén inggih punika tenung ané baosang Gusti wangiang titiang, nika wau tenung. Yadiastun urip titiang jagi katur. Wénten wicara ring puri, wénten kadi asapunika. Wénten kekalih sané ngawinan, wénten jumlah jamak. Asiki sangkaning pangenan Ida Sang Hyang Brahma Kawi nglupung niki. Sangkaning kaping kalih wénten jadma sané nglarang ajugig manah tiasa. Ida Anak Agung, Ida Anak Agung, sampun putra, ampun nirika ring waringin sang kepala. Nah, niki mawinan raris wénten kuat saking leluhur mangka sami Ida Betara sané ngalih. Wani. Ini kuring kuring sané mapalda yadnya ten. Pusakaning Sri Kuwakang antuk kadah jagat. Béda rupa. Amat rasa lega kena bapa ningehang pamunyin cainé buka jani. Kéwala bapa dah suba manunasang ring panglingsir Bhagawata di puri. Suba isi pesan cainé. Kéwala Ida maosang pang sida bapa ngruak jagat. Kadasarin paniadya pangleduh bumi. Duh, koné dasarin pancadu. Lulang lebu cemeng kéto. Duh, koné sida bakal bangun ban bakal ngalih sarana yadnya nito. Kanti lantas dadi maksud Ida Bapa Putra. Mirip-mirip di kawan. Dija ada anak lah. Kapang bisa bapa nyuakan kemo. Nyén kita aja bapa. Yén ini kita puspa. Titiang sané madué ingun-ingun. Ya. Ika wau ipun ika bu. Ika pun demen dadi aturan. Mangdane prasida mamargi labda karya mamargi liyan. Yén kéto jelas. Ija jang bapa lekad saja. Bakti cipit budi pelekad saja. Nah, kali ini bapa kalau lepas bapa, atur bapa lepas ke dalam rumah. Ya. Ya, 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 satu. Yén ngrasang bapa nglanturang jadu di bangun di dia. Niki satmaka baktin titiang inggih Gusti ring Ida Betara sareng. Dumugi sangkaning ingon-ingon titiang. Linungguh tepung, pinangka pangeruhan titiang. Sumangdané mala leteh titiang. Ida ban bapa bejang, baktin cikin bumi perkara. Nah, bangsa yang lalan hasil, bangsa bekeluk. Aja banyak lalan berjalan. Mapan Gustin jenenge Ida Déwa Agung Resi, iya kawan. Ni sida kantoran malam ni maka dapur ketinggal berbicara Ida Déwa Agung. Jadi bapa mepanggil. Cina, Cina jadi cukup bisa ngerencana. Aman ini waktu Cina. Pak enak ke jati mula. Yang tadi aku itu bagian yang pulih, tapi sampai di luar lagi. Bapa mesukrah ke bangunan cai. Bang sida cai nadaban para panjang, Bang Gedon dadi bakal ngalian dan Serana, serana, trik mungkin ada banyak. Bapa kacangkel ini yang bapa yang ini. Bisa. Ini para santri sinareng sami sané sampun. Luar biasa. Terus, terima kasih, linggih dumun, yang menang aku. Sampun, sami sampun. Niki upacara, upacara sami srana. Ayo. Kéwala sing pragat kén dini jani bener laksana. Tapi malih. Kénkén munyiné béda rupa. Dadua ada penyengkalen. Oh, iya. Kawakan olih Ida Sang Hyang Brahma Wisésa. Suba sida nyanglanang perkara pepakayu jagat. Apa nika margi? Jani kaping dua. Kaping kalih. Tungtungan batin sia jak dadua. Inggih. Lan jani uji waringin sukses. Sekala niskala né. Mapan sekala né malaksana. Nah, niskala, jani niskala né semua pepakayu. Iya. Ayo betul kelar. Penestan luk. Jelek, aku mau. Halo. Yén ten madaging kadi baos Paduka Cokor Déwa, menawi titiang nénten matunggah malih pikirin puri, titiang nyanten ngayah titiang Cokor Déwa. Gelah sing nunggu, gelah sing percaya, sing ada bukti. Jatuh, Bos. Ini nih. Nah, kemudian Paman, nah, kene. Ada. Manah titiang ring ajeng Palungguh Cokor Déwa dadi pacang bohong titiang. Lakar matiang. Inggih, sampun matiang malih. Hah? Nén malu. Gelah pang pedas nawang kénkén rupané Prabu Werdi Kusuma nén pegerah nawang. Dah malu-malu jang matiang, adéng-adéng malu paman melaksana. Pang gelah pang pedas nawang. Oh, kemudian Palungguh Cokor Déwa maos kénten, risampun lempang ring ajeng kadi mangkin, mangkina ulang ring tengah keloré, ring tengah pasoé. Cak séda. Yén done saja, kéwala gelah dot nawang, kénkén rupané, kénkén gobané. Inggih, urusan. Nggih. Aget gelah. Aget paman sing ngamatiang jelema néné-néné. Disubané gledak-gledekan. Tumbén jani gelah nepukin bagus apekit bekéné. Niki gumanti wantah pesan Palungguh Cokor Déwa. Musuh gelah saja, musuh gelah. Kéwala di pangané jani sampingan malu musuh itu. Saya Palungguh Cokor Déwa. Nah, lakar nyewanin. Kalau pesan ubané. Iya, teman. Udah mati yang malu-malu. Sing dadi gitu. Ubané, ubané malu. Iya, begitu. Yang masuk kéngkénnya malu. Itu melaksana. Yén muni bagusé to nyén sing dos. Wah. Sing kaya menang kayone kene. Sing anu undang kene, sing anu undang demen. Kene undang ubané. Nah, ki ubané. Wah, awak demen aku. Hei. Kénkén. Kénkén. Sudah panas, dia makan baju pacar umum. Hei. Oh iya, mulai delapan, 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 delapan. Waduh, bingung, eh. Lir, eh, Lir, eh, hitung sama kurang aja, Mas. Yén mau sama juga gantiin gelah hijau, beneran alih. Kan wénten, isi wénten, cetok ke sini. Oh, sekat. Bang sekat segar buku jani mula, bang sing nani kasmara. Nggih, nggih. Adi, adi, adi. Nggih, I Déwa sungkan banget. I Déwa, I Déwa sungkan sekarang. Jani gelah kenapa sekalian déwéké nongos dari kita, kita lihat kan bener ya, nah. Ini ngadep-ngadep, kan masih ada di dokter, ada ubatnya. Pindah lah, pindah lah ubatnya. Pilu bentuk-bentuk aja. Pindah nih ubatnya, pindah nih suntik. Weh, tahu lagi, tahu lagi. Tapi iya. Ini baru pertama, pertama. Déwa. Kemudian pertama itu, ini sungkan. Déwa sungkan. Iya. Sungkan Déwa kan kan ibu, jadi pas sungkan kan ibu. Pertama Déwa. Lah, patine masa nalingsir nyobrono? Oh, ibu juang, Nyoman Sugri juang. Né mana ngelalu dia ada pura-pura dia. Apa tuh mesti kena sebelum ujian cai, bukan makan dia ada. Ini. Tahu kan? Dewa itu paican itu yang makan sini itu mana? Beda lagi nih. Hei. Itu mau kamu tuh. Iya, mau kamu tuh. Pang segar, pang segar. Yén sakit, tawang. Banyak dulu, banyak, banyak. Oh, Bang Slamet. Mas Guntur, Mas Guntur, Mas Guntur, Mas Guntur. Jani terima apa né pulo sih kita jani terima. Nah, nah, nah. Ben, masuk truk, Ben. Dados wau Ida Déwa. Makejang kedis itu kan bahasa. Kena ci cara pica baos di sana. Panjak sami selamat. Mapan di Tirta Mautama, sakane pempikiran uli di Danu Batu. Puniki disangkaning pasuén kaliné saking Prabu Kawi. Pajalaran antuk pangubakti punika Paman Beda. Prasida titiang kayang tadi jati. Sapunika taler beli. Yén napi kadén sané ngempet pangaksian beli. Dados peteng biji dados kaliwangsan. Suksmang gelayang. Héi! Héi! Jeg ngliur-ngliuran, Ketoy. Amongkeng kadi rasa cai nyai ngelah banyak. Né sakti-sakti. Jeg katak tekang mai, tekang mai. Waké sing mapiren nang apa? Sakti apa nyi megang? Kénkén jani pang ngebatin paman sudah. Lebur sirna yang jelema ané gani-gani. Ané setata ngaé pasta. Mawinan titiang kantos rauh, metun Cokor Déwa mriki, sangkaning baktin titiang, mangda kantun Cokor Déwa anggén titiang pacek jagat niki. Mangkin wanita puniki, anom-anoman Cokor Déwa. Bila seneng mriki Ratu Déwa. Kenapa, Man? Tumusan pesan pangubaktin mangane kaping gelah. Gelah lakar ini. Dong cai pengabih di Kesuma. Kéwala disubané plek-plekang waké. Rasa-rasayang mirip dot, dot ngecek tanah dini kéto keneh cainé. Kéwala cai bang pedas nawang. Eh, nyén ja bani nyejek tanah dini. Pastika sing lakar ngliwatan idup, pastika mati dadi caru dini pang tawang cai. Dadi caru to. Sumpah tiang. Yén beni sesuah cai, kena ban waké datu. Kénkén mawinan kéto. Nak liu, nak makejang, nak suba nawang, nyén nak sing nawang. Asing-asing jero terang. Mula sing mangkihan di kampung, muli Don mangkin matakon ke duka dadi. Kanti ada jelema ngadep di duka dadi. Sida satu adep di duka dadi, kénkén mirip rasa. Jadi sing mawen kedini mati diadep dia. Yén kéto sanyep munyin cainé. Kena ban waké narka, kena ban waké narka. Oh, mirip bak ditu di seman di kuburan cai di seman cainé. Mai cai di gendang bangké. Kéto nyén cainé. Hah? Waké juga mai, yén nyai orang waké ngejotan bangké, waké ngejotan bangké mai. Makan bani waké mencelak mai. Yén nyai orang waké musuh, kasida, menolak perhatian kepada jadi. Itu yang waké menolak perhatian. Cai dot nake ngematiang bangunan waké itu dong. Dia jangan ulang bebek. Kedingan nak, beng-bengan kopeng cainé, dengeng makan cainé. Ya dia semua waké mau dewek dulu. Waké nyadi lakar nglawan pagodan cai, pada ngabakan kesaktian cainé. Hah? Kéwala waké dalam lawan pagodan cai. Jajah bumi cai mai. Ngajak longo kéné kéné. Ngajak longo kéné cacing-cacing kéné. Waké nyadi lakar nglawan pagodan cai. Kéwala sing dini. Waké gal lakar ngantosan pagodan cai. Di pasih, di muncuk gunung itu ngantosan. Wah, ini. saking ini. Ajak pun sandra dasaksara di atas ikut ini. Uli dasaksara, ajak di ekaksara, ada ongkara pisan di ikut ini. Tapi apa kan? Hei! Kami bangga. Kami mau. Bagi tempat selikur, jiwa lepas. Hei! Werda cai, werda cai, werda cai. Jeda cai nang munyi. Yén saja udah dengar wangan kan. Mai, buka oke. Di pucuk gunung kaya. Di pasih kaya. Hei, jadi dia di gunung siaga. Mapan ni ada di penelitian di pedang si temen si berhasil. Dia ci jojo ke rumah apa? Wéh, berarti ada penangkan bayu apa dia? Hei, kanti, dia je kanti kayu soda. Kéwala ami ini, enak si temen, temen, temen. Mapan mewah, kalau kena Desti.